Yes, sir, black. Gracias. ¿Y corazón? Plancha, eh? Good morning, good morning, good morning. Share the video, let the video go viral. Help me to share the video, let the video go viral. As you are coming, press the notification bell, press the like your thing. Press the following. In case I'm online, your phone has to make Share the video, share the video, let it go viral. Wẹ a tie ọmọ ne kia go mẹ, ọmọ dan, no ye wu ye. You know say all those women wey don do akuna kuna, na dem dey put church for head. Dem dey put church for head, their mind no dey clean. Their mind, cream no dey for their mind. Dem take dey deceive all those men wey God be send life. Dem take church deceive all the old men. Dem come be lunatic. Dem come be mumu dey, mumu dey. Wẹ a tie ọmọ ne kia go mẹ na also wo where. I dey hear when you dey praise God yesterday. I dey hear when you play one before I start to talk to you. When you play, when I play two kene before I start to talk to you. Muchas gracias, eh? Gracias. See. Make una share the video, make una share am, make una share am. Wa ka ga ene. Wa ga ene, o ma gba we 100 attack. Very quick message I want to deliver from Monica Atuari Ambos. The useless Okpo Igbe Agianogogo. Ashawo wey don condemn. Ashawo don dey, ashawo dey born dey throway. Ashawo no dey know where their papa the baby dey dey. The papa baby dey find the papa now. Monica no go give the papa baby. Baby dey find the papa now. If baby dey excuse him face every day, go give me to my papa, go give me to my papa, go give me to papa. I hear say we don get new prophetess o. I hear say if una know the new prophetess, new prophetess wey dey now for Facebook, una let us know him name o. We don get new prophetess wey dey prophesy. Una come follow me, una come follow me, una share the video make go viral. I wan know the new prophetess. Na prophetess dey call her disgrace. wey we get for Facebook now. If you not get there. Ọba fi ku ye ne gi mo kwa mo kwa ya ri ba. O wa ya, o wa na bi ma. O bo ma ya ebe woman. O bo ma ya ri o. Just bring four spoon for me. They just bring four spoon for me, mo only mo take chop. Mo na carry na spoon go na do well. I no be oyibo, o bo ma ya ri ebe woman. Na how you take chop am? Una good morning, my people. God go bless una. Ah, don burn my mouth. Una share the video for me now. They no dey share. But I like your thing. No, no, press I like your thing. We don get new prophetess. We don get new prophetess for Edo cyber space. The prophetess, if una no know im name, make una write am there. But no be that one I come for now. As I dey go for inside Zuckerberg, I come see one woman wey dey call Monikia. This Monikia una know am, na dey call Atuwari. Na very useless okpo wey don retire for okpo, wey born for two man. E born for two man. E no pay me. One of the man come come. E come tell the world. For our place, na Inyowa. I go never hear Inyowa for oyibo, e come be CNN. E born for two man, no pay me. The one wey dey for house na mumu dey, mumu dey. The one wey dey for outside na big man. That big man, I hear say e don share bulldozer, don share caterpillar now. Okagbe o, the paper o. The only thing the Okagbe when he give the paper, they fear the Okagbe, na be ri, i, ri, i. Wetin happen? Why I tell una wetin happen? When Monica Atuari with her husband get quarrel, ambush, Ajala for barbed wire. Monica come drive her husband comot for house. Her husband come go dey stay for outside. He come get another one man wey be godfather. You know say godfather dey fuck godmother. Ijowa go dey fuck Erowa. Una know, Ijowa dey date Erowa, while godfather dey fuck the daughter. Who dey go? Make una share the video. This Monica wey una dey talk so, na every witch wey una no know. Anybody wey go close to Monica, e go use useless in life. Then they share the video. Nyakwe guy. Nyakwe guy, we never start, we just dey talk small small now. As e come go, Monica come drive the husband comot for house. Na godfather come dey give am o. Godfather come dey give am. E never reach 2 months. E never reach 1 month. God pikin start to vomit. God pikin come, e come dey vomit, kwah, kwah, kwah. Man wey dey drive go outside, just come, e come beg. Small time never tey, belle start to come out. Na him godfather come dey think say, na him godfather come dey say, this woman bin no get belle before. Why so quick like this wey this woman come get belle? That thing come dey for godfather mind o since then. As the pikin dey grow dey come, godfather dey for the same village with them o. Godfather house no far from Monica house. Godfather come dey look the pikin, dey look the pikin, dey look the pikin. You know say man do bad. A man do bad. All the days of his life, he dey think of the bad wey he do. Man no dey forget say he do bad o. Na so woman still dey too. Woman no dey forget say e do bad. As godfather dey waka for street, you go dey see this pikin. The pikin dey resemble am. The pikin dey resemble am. The pikin dey resemble am. Godfather come call Omonike one day. As he call Omonike one day, he come say this pikin resemble me. Na him Omonike with his husband, dem come go set godfather up. The secret wey dem come hold for godfather now, godfather come confuse. You know say when godfather come come out say this pikin resemble dem, when he dey grow dey come, Omonike come run come out say he get secret wey he wan, wey he hide o. Since then we no come see godfather again. Godfather na gbogbo you le. Godfather ma yen kelo giye. Na so so na record record me come dey hear godfather. Godfather when he talk say this pikin resemble am, make dem go BCNN. Godfather now dey talk say dem dey spoil him name. Omo o, no be that one come for. Yeah, happy ready now. Happy ready now. Meet you well, man. I call you for here. So, godfather no say na pikin o. No be say godfather no know. You know say if godfather wey get money well well to agree to him wife wey dem get that suffer, e no, e dey hard. If man over, big man over die, dem no know how many pikin born for outside. Due to if I dey go for inside Facebook, I dey see wey this pikin wey godfather go bian bian, the pikin don grow finish, e don nearly to turn to adult. The pikin don know wetin dem dey do. If the pikin dey for street, e dey for picture, e go dey say, "Go give me to my papa, go give me to my papa, go give me to my papa, go give me to papa." Me as a new generation pikin wey new come so, I no go keep quiet, me everything dey spoil for my hand. Now I say when I come tell the broken English people, anywhere una dey, e get one godfather. This godfather so when Monikia get quarrel with the ambush, you know say dem dey do godfather na Iyowa, Erowa, Iyowa, Erowa, Iyowa, Iyowa with Spain gbo, Iyowa with Nigeria gbo, Iyowa with GT, Iyowa with Wesley. At TikTok now, they say na lie. Now say this one take happen. Una no hear that day wey they say anyone wey prick no dey work again, make dem book hotel, make dem come see dem. Na wetin dem tell the men o. Na wetin dem tell the man o. The man still tell me o. He say, "Ima ni egun wa, ima ni egun wa, ni ya wa titi egun wa." You know say godfather, that time godfather see am for Holland, godfather see am for Spain, godfather see am for Italy. God bless that man wey dey for Germany. That man wey dem dey call Edimofi Daosa Otobo, God bless you. Although say you change where you dey go for road, the good one wey you still talk, I go still talk, I go still do am well. God go bless you. I no go talk the one wey you do. If I still talk am now, the people still come beat you. People still come fight you. I no go talk am now. Anyway, Godfather, as they come, Monikia come quarrel with her husband. Mona dey listen o. As Godfather now, you know say Godfather, dem dey know where dem no dey go. Now dem dey console, dem dey say dem dey advise. We no know say na Godfather wey dey advise Toto, no advise wey no. So tey pikin come come out, wey the pikin come grow. Godfather go dey see the pikin because come see am say the time wey Godfather take follow this woman, it was very big long time before her husband come come back. Your husband your come back, you never reach 1 month, belle your come out. Godfather no come comot am for mind, he come dey for him mind say, and when Godfather go dey see the pikin, one time he come comfort Omonika say, "This pikin resemble me." Now Omonika, they come find where they want to set this Godfather up, they come go holy prick. Ina amekia yana die. Aya obegoko. They no dey see I say woman. Godfather, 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 Godfather. Ekia, ama ona muladian. Ekia, na prick they no wan bring come out. Wey dem no wan take give, because a prick na dey take hold the pikin na, prick na dey take hold the pikin. E go father penis na dey take hold the pikin for house. Waga waga video now. I no mention person name o. I no mention person name o. Godfather kai. Muna no say I dey insult the dignity people for Benin o. Ona hina, Iwa block ona, he block ona. Iwa block you. Because Igbi Agia, Ashawo. Ashawo no dey like make dem see truth at all. If they come for there, come say na church, they be Christian, and their mind no clean. They never beg for forgiveness wey they commit for. You say holiday. I hear say one prophetess don come out now. When is the day zaga zaga, is the day wa bo, is the day oge. A prophetess we can prophetess. O ayo oge mu, o ayo oge mu agboria. O do we lagi. Iwe bu we dey. I dey come meet you for that prophecy wey you dey prophesy so. Yes. E dey we cafe na say. Omonika, see the video wey you do. Wetin be the time? I see the video wey you do concerning Gospel Foundation. They say if una see Omonika, Omonika dey cry. Omonika. One come if I reach out today, I'll play the video, make people come listen. Omonika. Your wish never strong reach. Say you want it for God sent foundation. Your wish never strong. You never, the native doctor wey wan do am for you, Ogun na go kill the native doctor. Or talk say the witchcraft wey they wan do am wey you, that God sent foundation wan fall. I no fit curse them, but they never born them. They never born them. Where would they? The witch wey go fit fall that God foundation. I no fit curse them. They never born them. Where we dey? It time film away. Omonekia, Igbofosi where you now? You are just a jealousy woman that will not make it in life. You only make the feeding money. Feeding money you use to make noise. If you are not ashamed of yourself by now, you are not ashamed of yourself. Go and listen to the video Milakin transacted with you, Milakin. You know what they say? Ukpomokpa, nu ya fi alase voe, nu mamuge no nya. Go and listen. Don't, you know, he throw a parable. Go and listen to Milakin video. Go and listen to Milakin video. Omonekia, you need to be ashamed of yourself. By now, you need to be ashamed of yourself. For good 2 years, Godfather tell you to go and be CNN. And you are pre. Ide wa dogi wa noga so. Ide ni pe. Ite wi pe baba na. Ite wi pe. De kwe mwene nesu, de, we rie CNN re ne kwe na mwene su. Do you bring CNN where she, devil dey shame? You no fit bring CNN, you dey say, "Ekwe mwene su, ekwe mwene su." If you don't bring CNN before ekwe ge mwene su, ekwe ge mwene su. Who see am now? If una see am wey dey call Jesus name, dey call Jesus name, dey call Jesus name. Our God na merciful God. Our God no know to do bad, he no know to do good. He receive all of us as a children. But if e too much, e go strike. Omonekia, e dey pay me for you say you know you dey disgrace your family. Only one pikin wey you get. The time wey you with your husband get quarrel, na dem come give you the belle for house. The man wey get pikin say make e go bring CNN. The pikin re, iyanre, iyanre, ya, ọ̀nà wey na gbin ya vie, wa wa vie, wa vie, wa ma yi me o. A lawyer wey do Mister Dokin. Isweni. I be lawyer. Wa momo ni wa moso. Edumeze do moso ya we CNN. Dumeze do moso lele jeje boy we CNN. Almost lele je boy we CNN. A handbus okin lele we CNN. No be handbus. Na Dumeze do wey talk say make dem go bring CNN. If e fail, he go go do. Say the pikin resemble am when e dey grow dey come. I no want make papa come die first, make mama come die first before calamity go happen. Calamity go dey happen. You no dey shame for that one. You no dey shame. People wey dey follow you dey waka, if Mela Akin come that day again, come tell you say 4 days ago, go Ukpomo Kpanu me. Say only one son wey you get, you never find the solution. Na CNN dey say make you go bring for years, you no bring see CNN bring come. If Mela Akin come tell you that one 4 days ago, Monica Gekwe Amue, Gekwe Amue. Wa we, wa we, akpa obobo. E aloti, igbe agia no go go. Igbe agia ki Monica. Monica atuari no yo we toilet water system amo o tu kporuru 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 ekwe emu e na gba ukpo godo odo bibi nu mu yo wa ame ye ye nu we hin. Monica atuari. Jeboy, Jeboy, Monica son, Ibona for Dumezedo, he no want to give it Dumezedo, Jeboy. Jeboy, Jeboy, Monica son, Ibona for Dumezedo, he no want to give it Dumezedo, Jeboy. Na gba ukpo wodo. You need to be ashamed of yourself. If for 2 years you cannot bring CNN, Mila Akin stood up the other day. He said, "Umaiki no kiyawe." He said, "You are a mad woman." Mila Akin said, "You are a mad woman." Mila Akin wey government see seize the pikin. He still come tell you the truth. Say one pikin wey you get today, you no get sense, Monica. You no fit bring CNN. You need to be ashamed of yourself. Coming on live video to be bragging with your members, all of you are fool. If person wey una dey clap and follow, person wey una dey clap and follow, ashawo, you know, you see the way they clap and follow, they be based on the same feathers, me like he talk. Owi gbiagia ya hin ashawo ge keti. Eketi ni ye gbigbiagia, ni ye gbigbiagia. Eketi no mu yere. Ona yi ye ven bo wa. Kate wey ni, Kate ODL wey dey carry mama come Europe. He take him mama swear for Ayelala place. If him mama no pay, he do ashawo, mama do ashawo. All those one wey dey clap follow you, na become be better people. Iya ma gbona. Ivie dan, no bie filomokwa, no ga we kia udoda fun e. Up, okeke mu en wubu for stolesi na ga ku e. Stolesi na ga mu, ona mu ako e ye opposition. Oni ogbi stolesi bag ya ga ya. We stolesi do, stolesi do kwa e wubu yen. De no ke Suzuki, Suzuki no, no more da fun ye ga we musia. Ojo mumunu a. Ojo mumunu. De no ikhu agbon. Which one be better woman for all those women now? Una come and tell me. If Felicia Noah, na the get money dem dey talk. Felicia wey for man go for one night for hotel. Igo Oga, Oliver, Ogberanki, why you no pa? Iyan ne na we wa so pa four boyfriend dey for your four boyfriend na Ariku. That one I be responsible woman. That one I be responsible woman. Those one I be responsible woman for the community. Okpa ika you know ah, no give owe prophetess in iwe kin na prophetess. Iya wo kin prophetess oga baba. Iya wo mu Bible la jam de. Oti, oti papa, oti mama, oti papa, oti mama, oti papa, oti mama. Iya wo oga, oga logo bo. Oloso kan wa ai. Uwe gi loso kan we ai. Uwe gi gbo we you love. Okpa ika, uwe gi rule kin. You see now you are saying you are saying you are not a prophetess. Prophetess oge. A prophet, gbeti yo tell ule, uya mwe Bible. Ashawo Bible no dey add ashawo to carry. Bible no dey add ashawo to carry. But ashawo with Bible. Ashawo wey Bible. Ashawo wey Bible. Iru wa ma na ne. I don dey for now for una go see wa mi me gbe. Ya ye gbe wa gbe. If una no change. Yeah, I can work because they disgrace wa. You people are disgracing the society. I don't want to play your video now, Monica. If I reach out, I'll come play am. Ekwe mwene su. CNN you not bring. Who come be the devil? Who be devil ne ekwe amu? Na GBC people wey dey follow you, kia no kokon. Wa mi enwe your mo boni dey la lo. Na she wan shame. Na him wan shame, I dey ask your money kia. Ni ekwe na mwene su. I repeat again. That God Sent Foundation, the help wey they don do for man and woman, both Africa. I no dey for inside o. But they say na eye, na eye be mirror. Question wey I don see your house. You no see some people wey condemn am for Benin that day. Na the work na they dey do now. Where game no dey, Okpaika no dey go there. Okpaika think say they dey. Okpaika, wetin Okpaika be wan go take that God Foundation do? They no give am time, now Okpaika run o. I know Okpaika. No be that why they talk am. Yekwe mwenesu. Yekwe mwenesu. CNN, now they say me you bring. The owner of pikin come out for the public, the whole world. Say, e CNN fake. He go go do him own. And the man know as he take give you belle. Una no want me own. You with money, you with ambush get quarrel. He come comot for house for more than 2 months. He come dey give you, he come dey give you, he come dey give you, ambush come come. The belle come show. You know say any man when he do bad, the bad no dey comot for him mind before the man go die. You know say if man over die, they no dey know how many woman wey born for am for outside. But this one, J-boy, J-boy, Monica son, he born am for Dumezedo. He no want to give you Dumezedo, J-boy. If as far as say Dumezedo don tell us say he need CNN, say make they call am. We need CNN with Dumezedo. We need CNN with Dumezedo with J-boy. For 2 years now, come listen to wetin Miller Akin tell you 4 days ago. Go and listen to wetin Miller Akin tell you 4 days ago, Monica. You with your group, you people will need to be ashamed. Okay, Amuwa, CNN that does not cost money. It does not cost money. The lowest thing in the mark in the hospital. CNN is the lowest thing in hospital. For 2 years now, you couldn't bring CNN. You are still talking in social media. Go away, you are a disgrace, a dirty market woman, a shameless queen. Shameless woman. Monica, if you don't see who tell you, I will tell you. You are just a nuisance to the society. You are just a tat. You are a tat. Even if you are a tat, wait. You are just a tat to the society. If you don't see who tell you, I will tell you. Ebo logo. Ebo is logo. Ebo is logo. You know, not see the ojuju wey they carry me go, where they carry me go that day when I play the man voice. The ojuju wey they carry me go that day where I measure welfare. Wetin you want to palo, ni amu mi ari, we not see ojuju man again o. I see you, I said, Edo with Monica take happen so. Wey they come dey draw pikin, wey they dey draw pikin after 14 years now, wey they dey draw pikin, wey they dey draw pikin, wey they, it is say e enter like that for Ijowa o. Maybe by now, na me for dey say CNN, go do CNN, mo go do CNN, mo go do CNN. You no see some of una na, una no dey believe say na the man, as he take, na godfather get am, una no dey believe. Wey time go come, wey una come see the result, many of una go, all of una go take shame enter house. Many of una go take shame enter house. Una know say if I sit down for something, I no dey comot if I never see the end. And at the end, na disgrace dey come for the end. Disgrace na go come. Una know me. Una know say na disgrace dey come. Monica, you no dey shame, ekwe mu well. You still come on live video, come dey talk. Wetin you dey talk? Listen to one video. Niwe pokpano. Niwe pokpano. Niwe pokpano. Oniwo. Oniwo. Because as a man, na me supposed to do am to Monica, na me supposed to dey approach am, na me supposed to dey admire am. But instead, as a married woman, as a woman, she did all this to Area of father, godfather. Godfather come greet you for house. Godfather ma toast we, unya popo na nya popo wa. Godfather yi bege. Ah, ja, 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 ja. Godfather wa ni wo, ani wo, ani wo. Godfather la ni wo. How are you, my? How are you? Ni bokun. Elukuku ọmọ diva. Wogo meme o Jesu. Elukuku ọmọ diva. Udo tuome. Kojo. Emi Monica tama we na. E Monica la abia ni pe fa elukuku. E Monica la abia ni pe fa. Awakpa wa la diana we na ri CNN. Ku pe fa de gbala ka lekuku. Ute we ọmọ diva. E Monica ọmọ diva o. Ọ diva Monica ọmọ. Ọkpa we na de CNN. Nọkpa we ma gwa le CNN. Je re o. Idenike. Venu ya wo bona, de to bona. De to bona ma ọma kwa ọma lu enwa nu egbe to bona gari ganti today. Obona ga zi owe. Native doctor come dey chook am leg for itoto. Ashawo. Who say ashawo no wrong? Ashawo fit fuck your papa any moment. Mona listen. Mona listen. And I survive it. So if you know say if Monica, you whether you kiss or you romance Monica leg or you lick Monica leg, say na toto na him, your toto, say na leg na him dey. Asibo. Then you are very correct to write what you are writing. So if a woman try to seduce you and you now run away, whichever way, you did not sleep with her. If that is what they call somebody's girlfriend, then all this curse will not go to you. If that is called what they call somebody's wife, when you know they call a native doctor wife, that this curse will not go to you. But if none of this one makes somebody somebody's girlfriend, if none of this one makes somebody some No be your girlfriend. Na evil. You do well say you no sleep with am. You do well say you come confess. You may say don't want confess you now. They say me no, they say na lie. Say na dignity man, dignity man. You may say you come throw away one for inside say make they go bring CNN. If CNN fail, make they call am say the pikin resemble am. You run for your own. You may say no, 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 you no fit run. You may say just give am like this. Ede amune, ede amune. Ọmọ ní kí a one, ọmọ ní kí a two, ọmọ ní kí a three. Oh, well, go out. You know how to run for your own. You know how to run. Aya makana we was Italy. Felicia no dukpo ni viri we was Italy. Owe ni si ya. Yo, wan take oyibo talk am. Felicia Agbomare wey dey for Italy. When he wan do birthday, when he wan do birthday for Italy, he say he no invite Monica o. Monica na he call am say, Felicia Agbomare, they say that they see man wey sabi dudu vaga as ero wa dey dudu vaga. As ero wa dey give am ti, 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 ti. As godfather dey give am ti, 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 ti. Na Felicia say na truth o. As he come go, na Hennessy they come put for ground. When he don drink Hennessy finish, they say Felicia say pissy, pissy full everywhere. Pissy, pissy full bed. He say you go pay for the mattress o. Wetin they call mattress? A foam. Foam wey they take sleep. Well, Felicia say he go pay 240 euro put o for the mattress. Comment in eba o. Comment in eba o. Comment in eba o. E comment in ego. Felicia say you go pay 240 put for the mattress wey take piss. He say man when he say wey they do am for, they say forget the pants. If for both come and come tell una say also do here. Obo wey so so do yen. Atwa, Felicia still come out. Say Hennessy na dey take give am for hotel. Say forget the pants. Then J-Boy Oko come out. Mona listen for this one. Mona listen. Mona play one again. Mona wait, Mona play one again. Mona listen to this one. Mona listen. Adesagbon no dey settle. Ege na Adesagbon iya we we ma what dey Monica ki Monica ni we giri ya fo. O na ire ti Adesagbon we e o ye ri mu ki e ya fa no ko. I ere ya so no. Ebe na itama Adesagbon we Adesagbon yi. Eru wa la le li me e new thing e no ne we. Me carry on ne wa. Mona listen to this one. No dey settle. Ege na Adesagbon iya we we ma what dey Monica ki Monica ni we giri ya fo. O na ire ti Adesagbon we e o ye ri mu ki e ya fa no ko. Okay, e come get one man wey dey call Adesagbon. This say Adesagbon so they come give them. I no need the other person wey they give the award. They come give the other person make e hold the award. As they come give the other person make e hold the award, e come give the other person make e hold the award. As small small quarrel don dey come, the award wey they give the other person, wey Adesagbon come tell am say, "Okay, give am award wey they give am." He say no, he no go give am award again. He wan leak secret. Who secret he wan leak? Na Monica Atuari quick come come and come leak the secret. Say if he do do vaga do mezedo whether na new thing. Yeah, ọmọ fẹ, the boy gajo ogwa, the boy gajo ogwa, the boy gajo ogwa, the boy gajo ogwa, the boy gajo ogwa. Ọmọ Monica come come out o. He come talk and say Papa Wala sleep with am, whether na new thing. Na no say I no mention him name since na Monica mention him name o. Mona listen again o. Mona listen o. Mona, ọmọ gajo ogwa, ọmọ ga bo no. Ebe na itama Adesagbon we Adesagbon yi. Eru wa la le li me e new thing e no ne we. Me carry on ne wa. Hey. Ọmọ ga yo wa, ọmọ ga bo ibi bio, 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 ọmọ ga bo ibi bio. E Monica Miekwe. Finally, my country people, Monica don agree say do mezedo whether if he sleep with her, whether na new thing, pikin go go house o. Ọmọ ga yo wa, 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 ọmọ ga yo wa. Ajekpako. No sun ugwu edene wero wa. Ajekpako. Me we wu ya we social media. Iye denue. Me wa denu we beri anu ga o ni ya wi mu ikuri ayo bo. Ebama adegberi we itala wo pa. Till you come out of social media and beg for forgiveness. We malaja social media ne. All the thing I talk follow you, all of them is truth. You any yo wire vembo. That man yo bo kan ekun. Ọmọ no time social media wo o ya ge. That man yo bo kan ekun. Obokeka, owo no tie social media, owo no tie social media. We no ya fe bodo ma yo bo kan ekun. Uwa, uwa, uwa kan wa gudi. Ini trait no graduate wa gudi. Me, ma se, emi afe ko ari o kere kere. Egbe aga nyuwa ne. Egbe aga nyuwa, bi jo gwa ne Ajekpako. Ugare Nigeria. Ugare Nigeria, wo hu wen we mulele gbina. Wo ga gbe ni text message gero wa, ti ebo ni ro wa, e da fi ro wa, e ya se makara. Ima ori egun a. Oboni no ri be wa ege. No ri be ge wa e. O, e wa e ya kun ni e wo wa ni. Oboni. Kino ri, we no le kian. Osigba na egwa le so wa ma mi o. Ama mi o. Aga mu oboni ne yo gwa wa ya ku wa ya la jan bege ni. Owu yan se ti ri be, e be bo ge wa e o ya kun ni. Unu no, me ya kun ni yen na ma imu efo. Me ya kun ni oboni o ma imu efo ile kian. Ebi ye ko gbu wa, wa sun wu. Wa tie nene ituan, ituan nene mi Douglas, wa sun wu, wa sun wu ta. Me denu we, me asu, me asu. If you know say this woman don give you money, stay clear away from this matter. Let me handle my matter. Ajepako. Mede. Mede. So my people, na small video na I come drop for una this morning. Make una share am, make e go viral. They say na Paris town film idol Idigwagbe Oma, Emekerekere Atamu Menwa. Oga Seko Okuyi. Truth is bitter. Ematari Agbe. Truth is bitter. No one need the truth. Everyone needs lies. Everyone needs lies. No one need the truth. If you are saying the truth, they go say make you no come Benin again. If you come Benin, they go kill you. They still kill our Papa God wey talk the truth, talk us say us. And the kind death wey I want make una take kill me, if una wan kill me, make una nail me for wood like this. Una go nail me like this as my Papa God take die. Una go nail me for wood, put for the whole world go see am. And ehin agba no wa. Ehin agba. If you go out kill me, sin go enter your body, and you no fit kill me. Me only you wan come on stage, whether you fit, whether you hold gun, you hold anything. If you shoot, you no go enter. Hello. So ama we baba type because na wetin una dey tell the rest people, una no fit talk am to me. Who talk am to me? You know say Okwo no ni my boy. So Ajepako, we are going to resume your matter of Friday. I believe on Friday you are back from where you go, where you go and do your father aye. On Friday we resume the matter of Iyowa and you. We resume the matter. The matter have to, we have to make sure we fix the pedo, the pedo, a pedo, you have to be pedo, pedo. We have to fix the date of pedo for people to come and listen. So, Monica, you know, if I reach out, I come do the video. This video of God, wey Monica take talk to God, send a God funding, no, my, don't know, Sagi. Wetin your husband no fit do, Monica? You no dey shame. You no dey shame. Charcoal business wey your husband put on the mama. Iwina wina we we mama. Èmi okpere no de boy no ma, wa bi no de boy oge no ma. Usun akpokpo yan. Dole ko wo yi. E ko atosi nu me ni ubiele ni won mo wa, won mo wa. Your husband share charcoal, charcoal business no work. E work for fabric no work. Anything wey dey put am no dey good. So far, na only wetin e know how to do, to thief for inside Facebook. All the way content e mu, yana adwe content e kuramu. Ekwe mu e. If I take my papa wala sleep with you, no be new thing. Give am pikin, you don confess say e sleep with you. The pikin wey papa wala say make you go bring CNN, uma momo no be ere. Udo ya me atalo dede uja. Me ave me ready ni a lele we talo dede gbe. Uwe ma momo ne du mezedo ne. Mezu wo obo we kun. Igele mi we du mezedo. We je boy yan gi la hospital yan gi we CNN. Because the same man wey do bad, you no dey forget the day when he do bad. No be say you with Dumezede do do saga o. Una no dey quarrel o. He come on public come tell us say the pikin resemble am when he dey grow dey come. Say make dem go bring CNN. Go listen to wetin Mila Akin talk 4 days ago. 4 days ago, he say you no dey shame. Wa we wa we u ọmọ ní kí ọkàn gbé ẹgbẹ́ àná o.